Gdje ste ljudi? Ja sam Dane. Danas imamo opet, kao i svaki video, jedan specijalni video. Uglavnom ću vam danas pokazati moje sportsko auto. Objasnit ću vam koliko ima konja, kako šta, kako je auto. Ali, znaš kako ćemo sada? Sad ću ja reći i ovo je moj auto i ti ću onda sa strane naš. Ko auto, inače možemo početi carport. Može? I ljudi, ovo je moj auto! Ljudi, to je moj auto, uglavnom Fiesta ST, 150 konja, 1000 kila, 1050, ja mislim 1050, znači stvarno lagano auto. 2 litra ima, znači 2 litra motor. Šta imamo još? Imam jedan Remus Auspuh, dođite vam. Evo ovdje se vidi malo samo što je tamno. Uglavnom Remus Auspuh. I ima Brezers isto iza, pozdrav adminu od stranice uživo sa Balkanskih ulica, mislim se zove stranica. Pozdrav, Fiesta je već bio na toj stranci. Ja ljudi, šta ima još, da vam pokažem motor. Ovo vam je motor, tu je bio prije sportski zračni filter, ona gljiva, ali morao sam izvat pošto sam imao problema s policijom, to ovdje u Austriji nije ko dole, jebi ga. Dobio sam veliku kaznu, znači nenormalno veliku. Uglavnom to je ovdje nije tako ko dole, zato je sve original osim, ne znam kako se to kaže na naš, evo ovo gdje ide gorivo i zrak, ne znam kako se to kaže na naš. Na njemački se to zove Drosselklappe se to zove, tu je uglavnom veća da bolje vuče i da bolje ide, šta ja znam. To je to, ljudi, to je moj auto. Ja sam stvarno tip-top sam zadovoljan s autom, stvarno je dobro auto, pogotovo ko neko ko hoće sportsko auto. Ovo auto stvarno, znači neki, šta ja znam, ja sam više fan od BMW-ova, samo što ne mogu ja sebi kupiti BMW, ali problem je održavati tam vam skupe dijelovi. Zato sam sebi uzeo ovo, jebga i Ford nije baš najbolji, isto skupi dijelovi, ali uglavnom neki BMW sa 200, prijatelj od mene ima pecu BMW E36 sa 230 konja, od 0 do 100 nema šanse. Zato što je to auto toliko lagano, ima puno konja, dobro puno, 150 konja, stvarno ide ko ludo, znači ako je neko već jednom vozio Fiestu ST zna kako ide to auto. Uglavnom sam zadovoljan, još ćemo ga mi tunirati, još ćemo praviti svašta nešto, dolazit će videe, to ću sve snimiti kad budem mu nešto mijenjao. Doći na YouTube kanal. I ljudi, to je to. Ako vam se ovaj video svidio, dajte like. Ako vam se nije svidio, dajte opet like, subscribeujte da ništa više ne propustite. I ja, vidimo se drugi put u sljedećem videu. Ćao!